Ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin kong nagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang nagkaysa digiti opisyal ken empleyado ti gobyerno iti selebrasyon ti may ka-127 Philippine Independence Day itangal daw. Indolwan da ito ni Acting Governor Attorney Russell Bragas, Police Colonel Froilan Lopez, DSWD Undersecretary Dennis Florence Bernos Bragas, ken da dumapay ng opisyal ti gobyerno. May sa kaniti sentro ti selebrasyon ti panaka-unveil ti Shrine of Obreño Fallen Soldiers and Veterans iti tuktok ti Casamata Hill. Makita pa dito iti memorial wall wenno di bakpako na 78 anagan di fallen soldiers sa taga-probinsya iti World War II wenno di tawen 1945. Bigbigan ti gobyerno probinsyal ti kontribusyon da anang ilaban para iti panagwaywayas iti pagilyan. Who in times of need stood up and took the challenge of protecting this hard-earned sovereignty, protecting our land, protecting our people. The shrine in their memory and honor is today unveiled. Many paid the supreme sacrifice, though others, like my father, luckily survived, but limping throughout the rest of his life due to a battle wound, courtesy of a Japanese sniper during the epic Battle of Besang Pass. Dayawan may tigiti war veterans sinabarak their shrine, ken ibilang da, adak kilabanang da ito'y para kanakwada, anabayagdan na kalikagom. Agsipot nabaybayagan dawaten mi iti provincial government kung itaktalain nga maadaan iti kasting programa ken madaan iti monumento nga pakalagdipan kadagiti soldado during World War II. Karaman pa iti aktibidad ti panakayway ti tree planting iti Casamata Hill. Nakikaysapay na iti nagduduma nga ili ti selebrasyon kasi ti lapas ngidulwan ni LMP President ken Congressman-elect J.B. Bernos nang iway damit lang di tree planting itangal daw. Kabayatan na, formalmente na nalukatan ti Casamata Food Park. Jaya dito iti nagduduma klase ti makan, manipod iti pagpanakilamiki, dagiti native delicacies, lechon, kenda dumapay. Namnamaan yung adda kami, latang kanay nga aglako, minalem, tapnon, maramanan met, no adda ti tourist, uno, other nga bisita ti Abra, makaumay damet ito'y Casamata, ken maramanan damet tinaimbag nga Mickey Bagnet tayo. Hopefully, adanto pa yun, aging garabiin to siguro niya. Oo, aging garabiin to dito yun, adanto ti rabiin. Ang mutay mat nga, ado ti bisita dito aging garabiin ti bisita dito Casamata ngamin. Yes, sir. Sungod nga, napintas unay nga pakakuan na dito, kat makontrol dagiti pang nangiuli ti makan nga paggapuanan ti basura. Dagi amin balon-balon dagiti kailyan tayo no turista dito no dadduma. Haanmot nga na siya ti pan naka-dispose ti basura. With this, makontrol dagi jay ma-addressan tayo dagi ang concern. Agsipod ta ti makan adda dito yen. Dayay waste daket makontrol. Agyan lang dito iti waste, masya at ti pan naka-dispose nan ta. Pagtitunulungan mo tin dagiti tenants ditoy. Mapasayat pa dagiti pasilidad kasi ti restroom ken maibang runa ti waste management ken kinatalged iti lugar. Namnamay na babaeng kan iti barong atraksyon iti Casamata ket adadu pa iti pumasyar iti nasa lugar para iti na progreso nga Abra. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.